Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk Bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Kibarkan bendera di langit luas. Kita satu bangsa di bawah cahaya. Beraneka warna atau beda agama, di sini bersatu sebagai saudara. Indonesia is me, kau dan aku, memeluk Bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Tak ada yang mampu memecah kita, karena cinta kita yang kuasa. Bersatu padu di setiap langkah, menjaga negeri dengan jiwa yang megah. Indonesia is me, kau dan aku, memeluk Bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Menggapai langit dengan tangan terentang, kita adalah satu di tengah bintang. Melangkah maju bersama impian, Indonesia kuat, bersatu kita menangkan. Indonesia is me, kau dan aku, memeluk Bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Indonesia is me, kau dan aku, memeluk Bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Menggapai langit dengan tangan terentang, kita adalah satu di tengah bintang. Melangkah maju bersama impian, Indonesia kuat, bersatu kita menangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para pendengar setia dan juga pemirsa di mana pun Anda berada. Alhamdulillah, senang sekali pada malam hari ini kembali kita berjumpa dalam program Madihin Syair Bakisah edisi 21 Oktober 2025, di mana program yang menjadikan ruang atau menjadi wadah untuk kita mendengar petuah, kisah, dan juga madihin yang sarat makna kehidupan. Dan pada malam hari ini kita mengangkat tema yang sangat menarik nih dan mendalam juga tentunya, yaitu badamai awan diri. Nah, yang artinya berdamai dengan diri sendiri, yaitu sebuah ajakan untuk kita bisa belajar menerima, terus jua menaati hati supaya hidup kita bisa jadi lebih tenang dan bahagia. Nah, untuk mengupas lebih dalam makna dari badamai awan diri tadi dari sisi budaya dan nilai-nilai Banjar, malam ini sudah hadir bersama kita narasumber yang sudah kada asing lagi di bubuhan pian pastinya, ada Bapak Haji Anang Syahrani ini, seorang budayawan dan penutur yang selalu hangat dalam menyampaikan pesan-pesan kehidupan melalui syair-syair yang beliau lantunkan. Boleh kita sapa dulu. Assalamualaikum, selamat malam Bapak Haji Anang Syahrani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak apa kabar pian pada malam hari ini? Alhamdulillah, selalu untuk RRI. Walaupun di tengah kesibukan, kita sebagai abdi negara, juga abdi masyarakat, dan juga budayawan ya tentunya. Dan kita alhamdulillah walau suasana rintik-rintik hujan tidak menghalangi langkah kita untuk memberikan yang terbaik dalam suara budaya Banjar. Nang kaya apa budaya Banjar itu lestari? Nah, siapa lagi nang melestariakannya? Inggih, bujur. Amun kada kita jua barataan, baik pendengarnya, nah, LPP RRI sudah mengolahakan wadahnya, mengolahakan pemancarnya. Nah, tinggal kita haja lagi. Dari zaman jadul kita sampai zaman nang modern wayah ini. Artinya napa? Bahari itu hanya piringan hitam aja, kaset pita. Urangnya kada melihat, suaranya nada. Nah, wayah ini sudah lengkap. Suaranya ada, urangnya ada. Nah, tapi pastiakan jua pulang listriknya ada. Amun listriknya kadada, kadap kena. Nah, tatawa sudah anu Amang Daud. Nah, Amang Daud ini suara sini harat pada ulun. Nah, terkenal Nabi Daud tuh kan suaranya bagus gitu nah. Nah, kalau ini Acil Erni, nah, Acil Erni ini alhamdulillah nih dua kali Acil Erni kita pertemuan. Sudah dua kali. Nah, dua kali. Ulun ini tapi hafal lah, kadang-kadang tersambat Akbar, tersambat Daud. Ini pina anu, tapi Akbar tuh tertinggi pang sedikit lah, ini Akbar pang terganal. Nah, kalau Daud tuh memang dalam sejarah sidin halus jua orangnya, tapi suara sidin luar biasa gitu nah. Nah, malam hari ini pemirsa sabarataan, nah, alhamdulillah di Madihin Sair Bakisah, MSB. MSB, Madihin Sair Bakisah. Sabab madihin ning ini ada sairnya, ada jua kisahnya. Nah, alhamdulillah, kenapa ulun padahkan badamai lawan diri? Nah, karena isuk hari bersejarah jua, Daud teh. Hari santri kah? Nah, jadi santri itu orang-orang nang mengkaji ilmu agama, orang-orang nang menapaki jalan spiritual, mempunyai akhlak nang baik. Nah, kita berharap bahwa dengan adanya hari santri ini, makanya alhamdulillah tahun ini madihin juga dibuatakan dalam ajang lomba. Nah, jadi sok lomba madihin buhan santri di asrama haji dan ulun ditunjuk sebagai jurinya. Dan jua nih ulun bepadah jua nah lawan nang katuju nang digital kah, nang mengirim video. Ada jua madihin hari Kordia kah, hari anti korupsi. Nah, ulun jua tuh jurinya nah. Jadi Amang Salan ini barakat di RRI ini nah sudah orang mengenal, mulai kurus ja Amang bahari sampai lamak jar. Kawan-kawan netizen tuh menanggap biasanya di media sosial kita. Nah, kenapa kita malam ini harus berdamai lawan diri kita? Kita melihat fenomena nang wayah ini, Acil Erni ai. Acil kah, ading kah, ulun itu ngalih nyambat nah. Terserah. Terserah pian yang menyambat aja ulun. Nah, karena aku nih merasa anum aja kadang-kadang mengiau ke mading lah. Karena sapantar biasanya Acil. Nah, biasanya Acil Rinda pang ulun kiau rajin lah. Nah, aja ading aja gin lah. Ading Erni lawan ading Daud nah malam ini nang mensuksesakan. Kalau pian kada berdua kadada, kada kawa siaran kita. Nah, di Pro 4, Suara Budaya Nusantara, kalau di banua kita Suara Budaya Banjar. Nah, Nusantara tuh kan mulai Sabang sampai Merauke, sampai Pulau Rote aja. Nah, jadi pendengar barataan nang di mana haja berada di 13 kabupaten kota, ataupun di luar Kalimantan Selatan, bahkan di seluruh dunia. Nah, wahini kawa disaksiakan. Pakai napa anu Ading Erni? Wahini Pakai YouTube wahini. YouTube. Apalagi ngarannya nang play-play itu apa ngarannya? RRI Digital wahini. Nah, RRI Digital wahini cukup dalam genggaman aja. Kada usah lagi mahangkut radio pian kaya urang mambawa tas tu nah. Bahari radio tu Ading Daud teh dibawa di anu, di bawah pohon aja di anu digantung. Nah, radio nang babaterai tu. Nah, bila pian ingat tuh sejarah radio ini luar biasa lah. Nah, berbicara tentang ulun ini bahasa Banjar karena Suara Budaya Banjar bahasa Banjarnya nah, rajin bahasa Indonesia jadi cuma bahasa Banjar aja sudah nah. Nah, mengisahakan tentang budaya Banjar khususnya nang apa yang ngaran tadi nang badamai awan diri. Banjarnya ada jua ngarannya budayanya adat badamai. Nah, nyatanya dulu bila orang mau badamai itu nya sudah badamai lawan dirinya. Di dalam diri manusia ning itu, menurut para ulama, menurut para ahli tasawuf lah. Nah, karena ulun ini jurusan tasawuf bahari, S2-nya tasawuf. Jadi di dalam tubuh kita ning ini ada empat unsur. Ada nang disebut dengan hati, qalb bahasa Arabnya. Nah, ning ini kadang-kadang apabila kita kada apa namanya, kada kawa maimbangi, makanya kita ni hidup. Ada qalb, ada ruh, ada nafsu, ada jua akal. Nah, qalb itu kalau bahasa Arab babulak-balik ngarannya. Nah, hati ini kada menantu, baubah-ubah dengar ini. Manusia hari ini, makanya manusia itu fitrahnya baik karenanya mengandung ruh. Nah, ruh ini ampun Tuhan. Makanya apa ngarannya, latifah itu artinya kelembutan, rububiyah, nah ruhaniyah. Nah, itu tuh. Artinya manusia itu sebenarnya ada jiwa lembutnya. Ya bahasa Banjar tuh apa anu Ading Daud, bahasa Banjarnya kita nang anu tuh kada pamurunan. Nah. Cuma kalau kita ambil bahasanya purun lah. Purun tuh gasan orang beolah lanjung rajin atau beolah topi di daerah tikar bisa ulah tikar nang di daerah Magasari atau rami orang meolah atau di daerah Amuntai lah. Nah, kada pamurunan ini artinya kada tegaan kalau bahasa Indonesianya. Nah, kalau orang kada pamurunan itu pasti cenderungnya kebaikan. Nah, kenapa ulun padahakan hati itu kalau kada dijaga, dan menurut para ulama jua dalam sebuah hadits kudusi kalau ingat membaca itulah, nang kawa menampung rahasia Tuhan itu adalah hati manusia. Makanya dijagalah hati ini. Nah, karena hati ini nang menentuakan sikap, perilaku, nang maubah sebuah negeri itu hati. Jangan sampai nanti hati tadi nanti ditunggangi oleh hawa nafsu nang menyesatakan. Kita nafsu ini penting jua. Kalau kada banafsu kita kada punya, bahasa ilmiah wahini progresif, artinya pengembangan diri. Nah, jadi dangsanak Suara Budaya Banjar nang ngaran artinya badamai lawan diri ini tentunya kita banyak kehendak, banyak jua nang dianuakan. Perlu yang namanya penyucian hati. Nah, hati nang suci. Apalagi kalau hati ini dijaga dengan baik, kada bakarat, kada rigat, maka kena cahaya Tuhan itu akan sampai lawan kita. Nah, kenapa ulun angkat malam ini? Nah, makanya ulun banyak membawa kisah, ada kisah si Palui, ada kisah apalagi ngarannya Abu Nawas, ada bahari ulun Nasruddin Khoja. Nah, berapa episode kah sudah kalau kita hitung 48, berapa tahun umurnya, nah bekaitu jua toh ngarannya, artinya kisah tadi. Nah, bakaitan lawan hati ini, ini sangat sensitif banar. Jadi kita itu bila urang kada tahu di hati, kada bisi hati, makanya sudah menjadi binatang. Nah, makanya kalau urang jadi pamimpin dengan hati nurani yang, apa namanya, jernih, inya akan memberikan pelayanan yang baik. Apa aja jabatannya. Nah, nang kaya di RRI ini kan mulai penyiaran, mulai bagian lampu, mulai bagian operatornya. Di muhara sana mun ulun kada dibukai satpam, kada kawa masuk dah teh. Biar harat nang kaya apa aja. Nah, artinya napa? Kita ini saling memberiakan kebaikan. Satpam menjaga tu ibadah jua nya. Nah, kemudian Erni, nah, menjembatani, artinya meulahkan lurung, nang kaya apa caranya siaran Amang Sahrani ini bagus. Nah, ada operatornya. Kalau bahasa wahini apa ngaran, Daud? Noise kah suara nang pina kada bagus tuh? Noise, nah, gangguan-gangguan. Gangguan-gangguan. Nah, kemudian ada jua nang mengirimi pesan babila pian judulnya napa. Nah, ada jua nang maulah Google Play-nya kah wahini apa ngarannya tuh? Nang apa promosinya tuh? E-flyer. E-flyer, ha, ngalih banar menyambatnya teh. Tahu bahasa Banjarnya apa ya, Ut? Poster kalau lah mun anunya kaya mun baliho kaganalan. Kaganalan baliho, cuma kan model kaya elektronik lah. E-player kita deh. Nah, player itu artinya bermain lah. Flyer tuh kan kaya poster kaya itu. Flyernya yang pakai gambar kah? Kaya gambar kaya itu. Oh, artinya gambar digital lah. Electronic flyer kaya itu ibarat. Flyer. Nah, jadi anu pendengar berataan ini ngatakan lah e-player. Nah, ini tahu pian kena. Nah, jadi kembali kisah nang badamai lawan diri ini. Jadi hati itu sebenarnya ada dua pengertian. Nang pamulaan hati itu babentuk, nang kadua kada babentuk. Kalau bahasa ulun tu lah konkret, nyata, ada nang kada nyata. Kawa dirasakan barangnya kalau kita handak maanu, kecuali dokter nang tahu pernah melihat inya operasi. Tapi kita ada jua pang melihat gambar-gambar ya kalau. Jadi hati secara fisik itu bisa jua inya mengandung organ tubuh manusia. Tapi kalau hati secara rohani, nah ini menentukan kekuatan spiritual manusia. Jadi teori madihin ini ada yang anu nang apa nang maangkat dalam S3 kemarin dan sudah jadi doktor. Makanya diangkatnya Daud ya tentang madihin Anang Sahrani nih. Sampai jadi S3 sudah madihin nih. Dan sudah diteliti. Kenapa? Kalau hati barasih, urang tuh tenang hidupnya. Kenapa? Inya kada memikirkan urang. Nah, batuk ulun nah. Nah, akibat hujan tadi sedikit lah. Takana hujan, angin-angin hujan malam. Tadi takana apa ngarannya? Tampiasnya aja pang. Amun kahujanan kada jua. Nah, badamai awan diri itu ternyata diri manusia ini, Ading Erni, ada empat. Hati. Kalau ulun uraiakan nih apa ngarannya kada habis malam ini. Ada hati, ada roh, ada nafsu, ada akal. Ini harta nang berharga dibariakan Tuhan gasan kita. Ulun yakin Erni jadi pegawai, pastinya bisi akal yang sehat. Yalah. Alhamdulillah. Nah, kada mungkin akalnya sakit, kada kawa menjawab kena inya bila dijulungi soal. Kemudian, kenapa Erni memilih RRI? Karena ada nafsu. Lalu di nafsu inilah ada kehendak. Ujar Erni, ulun ni handak jadi penyiar. Daripada ulun pander soronganan di dalam anu, di dalam kabin atau ulun bapander di hadapan caramin, ulun salurakan. Tetapi Erni ini pasti ada ilmunya. Ilmu itu kawa diambil, Ading Erni ai, lawan belajar. Belajar itu alatnya akal. Yalah. Bujur. Nah, ini kalau kita sambung. Tapi Erni ini kada sukses, ada membiayai. Pasti abah lawan uma. Abah uma ini sayang lawan Erni. Kenapanya sayang? Karena itu buah hati belahan jantung. Nah, ini kaitannya tadi. Kemudian Erni ini hidup lah. Artinya nang asalnya, ikam Erni Palangkaraya kah bahari? Inggih, ulun dari Palangka. Palangkaraya. Artinya di dalam rohani ading Erni ini sudah ada cita-cita. Dan kada kawa membayangkan kenapa Erni ini jadi badiam di Banjarmasin batugas. Sama Daud. Daud ini kada terdengar pang aku bahari empat siaran di sini. Aku carii Daud ni atau Daud ni bahari umpamanya pernah empat di halaman RRI ini kah masuk. Dahulu pernah melihat atau lewat. Adalah terlintas bahwa handak begawi di sini. Kadada kalo. Nah, ini ngarannya rohani. Jadi yang ngarannya hati, ruh, kemudian nafsu dan akal tu menyatu ngarannya diri. Nah, lalu dingarani Erni ngarannya, dingarani Daud, dan punya ciri masing-masing. Anang Sara ni cirinya urangnya lamak. Awaknya ya mun hirang banar kada jua pang lah. Kalau bahasa Banjarnya apa, Ut? Kelambatan membangkit. Nah. Ulun ingat bahari madihin diundang almarhum Guru Danau. Kenapa nyawa Anang Sara ni awaknya uma aja sidin? Ulun ni bahari guru ai jua ayahanda ai itu kelambatan membangkit, makanya hirang. Untung aja di hiburannya hirang nih. Hirang manis ja. Nah, himung jua kita anu teh. Amun hirang pahit, sakit pun dangar. Nah, di sinilah kenapa kita itu badamai. Apabila kita badamai, ingat asal diri kita, kita ini kan diciptakan Allah. Allah nang menjamin rezeki kita. Allah nang maatur hidup kita. Di sinilah perpaduan nang ampat tadi. Hati, ruh, kemudian nafsu, dan akal. Nah, ini. Jadi amun kita bisi hati, baik-baiklah. Ini kada mau jadi penyakit nih. Kenapa wahini penyakit tu macam-macam? Karena hati. Hati rusak. Lalu sangit lawan urang. Lalu mencari kesalahan urang. Nah, ini nang berbahaya jua. Ini siapakah nih? Manelepon. Ayo kita bukain dulu warung kita nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ini Abah Sopian. Napa habar Abah Sopian? Hujan kah hari? Balum, sehat banar aja lah. Nah, mudahan pian sehat lah. Habar cerah aja pang malam ini. Nah, di Banjar hujan. Oh, iya. Inggih, ya. Ya, jadi cuaca kurang apa, kesehatan kurang baik lagi. Ya, cuaca bagus aja pang udah. Inggih. Cuma handak basair sedikit lah. Kada apa-apa, bakisah kah? Madihin kah? Sebelum bakisah. Inggih. Ini ulun Abah Sopian bagabung di malam ini. Alhamdulillah. Terus. Di acara madihin bakisah di malam ini. Tang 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 tang. Nah. Ada Pak Haji Anang Sahrani. Ya. Ada Acil Erni nang mangawani. Mengawani, ahoy, ahoy. Iya. Sambung. Jadi ini kada nang sabait aja. Oh, sabait aja. Kada apa-apa, ya. Ada kisah kah malam ini, nyam kita sairakan? Kisah Abu Nawas nah. Ayo, kisahkan. Badamai din lawan diri kah Abu Nawas? Badamai tadi. Nah, ya badamai ya, nggih. Nah. Raja garing. Inggih, oh raja garing, nggih. Jadi abut urang paistanaan. Nah, kaya apa aja. Bubuhan tabib menabib tu dikiaui. Woi, nang ahli-ahli sudah lah. Penyakitnya tu kada mau makan. Nah, tu ngalih banar tu. Nang ibaratnya tu makan nang paling nyaman tu nah ditawari kada indah. Indah aku, indah aku. Indah atu lah, indah atu. Kaya apa jar, jar kerabat istana nang kaya ini. Iya, apa Abu Nawas jar. Ini Abu Nawas aja musuhnya nih jar. Jadi nang mendamaiakan di urang tuh Abu Nawas aja kawa. Oh iya, iya, iya. Nah, dikiau. Nah, kaya apa Abu Nawas? Jar Abu Nawas mahadap. Paduka Tuanku Sultan, jar. Nggih. Pinandu lawan ulun. Abu Jahal kah, jar. Nah, jadi kada pinandu. Aduh, jadi kaya apa ini nih? Pina lain setelah. Dia, bujur kada pinandu ini sih. Lalu, dia nang makan apa? Kada makan apa-apa. Jadi pokoknya nang model sate, nang apa segala macam tuh kada nang. Kada nang anunya, kada nang hakunnya. Anu pang, jar Abu Nawas. Handak lah pian kain putih? Handak ai makan, jar. Handak kain putih. Oh, takutan. Yang banyak kain putih lah, lalu anu, makan aja lah. Ditawari nang kain putih. Iya. Nah, alhamdulillah, kawa mendamaiakan, sehat pulang amun raja. Ah, harat jua Abu Nawas nih. Aja itu dulu. Terima kasih. Iya, assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terima kasih Abah Sopian. Nah, sambung aja Erni. Ulun handak menyambung tapi kada bisa nah, jadi sambung telepon aja gin. Oh, ada sambung pulang. Hanya sebaik ini bisa Herman nih. Nah, bujur banar langganan nih. Bukai, Cil, Amang Herman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cil. Kayak apa kabarnya malam ini, pian? Sehat, sehat aja nah. Alhamdulillah. Langsung Pak Haji, Pak Haji. Waalaikumsalam, nggih. Pian basair kah? Sehat, sehat lah pian jua lah. Sehat. Ada kisah kah malam ini? Oh, nah, bekisah aja nah sedikit nah. Ayo, kada apa-apa. Banyak kan kada apa-apa jua. Banyak kada apa-apa jua. Iyalah. Inggih, aja kisah pian, apa kisahnya nih malam ini? Ini, ulun ada keingatan kisah dari anu, ini dari kawan jua nu, Pak Haji. Eh, kada apa-apa, kawan kah, siapa kah, acil kah, ading kah? Nggih. Ayo. Ada, nah, harinya anu, ulun hujan, ulun nak garimisan nah. Ayo, ayo, ayo. Sama aja kita garimisnya Banjar ya, aja. Iya, dan berkah ya lo. Amin, ya. Ya, kayak kisahnya aja Pak Haji aja. Ada aja di zaman dulu tuh seorang pemuda nih. Ini nih miskin orangnya. Iya, artinya kada berduit nih lah, sakit banar orangnya. Rumahnya memang anu, katitikan kan hujannya. Iya. Bahasa Banjarnya tuh Amang Hermannya rombes rumahnya. Nah, ya kayak bakul rombes. Atapnya tuh nah, atapnya tuh kaluangan. Iya, beluangan sudah. Banyu bilang kada kesimbahan, nggih. Tapi ini anu, apa aja, ahli ibadah sidin nih. Oh, anu rajin sembahyang lah, beribadah lain lah sini lah. Sembahyang jurang. Nggih, kada ketinggalan dah. Ahli apa jurang, ahli tasawuf jurang sidin. Nah, ya ahli tasawuf sufi lah bahasa anunya, nggih. Tauhid jua. Tauhid jua, nggih. Sembahyang ini kan. Apa no? Nah, paling kan kalau ini kalau tahu mencari kayu tuh nah. Sangat dijual nih. Jadi ada di kampung sebelah tuh anu, orang sugih aja anu. Di sana tuh ada bebinian orang sugih sana tuh kan sinya awan binian tuh sinya anu ahli ibadah jua. Oh, sama-sama ahli ibadah nih lah, tapi sugih lah. Iya, tapi kan abahnya sultan raja lah. Oh, raja. Nang ini kada berduit, nang ini susah lah anunya. Iya. Jadi kan banyak lah orang melamar awan putri nang tadi. Oh, nang binian bungas tadi, nang anak raja tadi. Bungas, ih. Iya, nang solehah aja binian tadi kan, orang sembahyang keluar aja nih. Banyak melamar. Tapi banyak kada sanggup aja awan binian tuh. Eh, kenapa jar? Alah ilmunya awan binian tuh. Oh, mau dialim jua lah. Iya. Ada tetakunan gak hanya? Jabahnya sebuting ya syaratnya nih. Oh, syarat tadi, nggih, nggih, nggih. Bila sanggup sih nya buhan ikam mencariakan tujuh bigi anu mutiara. Oh my. Kemana mencarinya lah? Iya. Banyak-banyak mundur ai ini buhan ahli-ahli jua. Kada sanggup lah. Munduran deh. Nang yang betitita aja orang aja nang alim jua nang Artinya nang kita bulik jua. Nang tuan guru jua nih, nggih. Iya. Betul mendangar kan sini pemuda nang miskin tadi kan di kampung nih. Empat ini jua mendaftar aja, melamar aja. Mengadu nasib sidin nih. Mencoba-coba. Soalnya diterima ini ya. Oh. Kaya apa aja sanggup anu? Mencariakan jadi. Oh, mencariakan mutiara teh lah, nggih, nggih, nggih. Iya. Itu. Bulik sidin kan? Bulik ke rumah. Itu kan ujar ada bisi kawan ini kan, kawan jua. Macam kawan ini kan bujur jua kaya ikam nih kan, umpat jua kan nah. Jadi aku bertawakal jua kan. Betul, betul sidin tuh membawa anu nih, sebuting membawa tangguk aja. Oh, tangguk lah. Iya, betul. Tanpa berjalan menuju laut yang luas kada besisi itu nah. Laut nang luas mata memandang nih. Iya, aku handak mencari mutiara intan sidin. Tajun sidin ke banyu, ke pinggir anu laut tuh nah. Jadi sidin timba banyu tuh kaya batangguk tuh. Manimbanya di situ jua, di sebelah awak jua. Di higa-higa jua nih. Iya, timbak anu ya kan banyu, timbak sidin tangguk pulang ke sebelah itu buang sidin. Tiap hari sidin kaitu manimba tiap hari. Jadi perasaan nang penghuni laut ini banyu tuh asa surut ya. Ibu kan anu dia goyang aja di laut nah. Iya, model kaya anu ada gerakan ya lah. Iya. Datang iwak nih kan menyambar handak anu nah menyuruh bulik. Nah, tapi ini kan ini wani isinya. Aku jadi tikat udah kan nah. Ikam bulik ya sudah aja, ikam jangan aja. Ada aku jin anu nih, ada anu nah, ada tugasnya kan. Yang timba sidin kan banyu tuh sebelah nya. Hanya menyarah buat nang di laut tuh iwak-iwak nah tuh. Anu bepandir ai. Ikam handak minta apa aja? Nah, itu kisahnya lah. Harus sidin kan. Iya, perasaannya karing banyu laut tuh jadi timba sebelah tuh. Iya, perasaan nang penghuni laut nih. Iya, iya, masa macam jin-jinnya tuh namanya arahan. Oh, yin minta intan yin anu tujuh biji sidin. Gitu ayu aja anu aja kan aja nang penghuni laut di banyu tuh. Labih itu kubari ikam aja. Asa ampih ikam sama manimba laut nih nya. Nang bariasnya banyak banar. Aku yang minta tujuh aja sidin. Diunjuki olehnya oleh nang laut tuh kan. Tujuh buting mutiara tuh dibawa sidin. Sidin berhasil sidin nih. Langsung diantar sidin wadah anu ada si putri tadi tuh. Ya, nang anak sultan tadi. Itu ajut saya kan hasilnya maka kawasnya kan. Sidin kan masih orang alimnya kan sidin hitungannya kan. Ilmunya kesap jua lah sidin muridnya kan. Tapi kada tahu kan ini kada butuhan ini pada orang alim itu ini ceritanya wali wali kita tuh kan. Iya, wali aja kita. Iya, tapi kada tahu orang tuh nah ini kan ini kada potongan. Iya, artinya kada model kaya bebulang-bulang tuh lah, mun biasa aja sidin. Iya, pemuda, iya, pemuda nih kawannya ya heran sih saya bertanya rumah biasanya. Bingung kan lah ini sidin sanggup tuh nah. Hanyar tahu kan pada ini kan orang sembunyi kan orang besarnya tuh nah. Sidin yang berhasilnya apa aja semuanya. Artinya nang kawa maambil mutiara tadi ya, kalau nang ulama nang lain tadi kada sanggup. Sampai bingung ai orang itu kan di kampung sidin ini. Aja kada tahu kan sidin kan. Oh, sidin kan apa kan orang miskin kan mencari kayu aja tiap hari kan. Iya, rumah tadi pina bocor ya kalo. Iya, pas sidin terjepit kawa sidin tuh nama anu kan. Mambuktiakan tuh kan wadah anu, wadah raja tuh kan. Nah, berarti ini ujar nang putri tadi kan kena yang pas mendampinginya kan. Nang kawa jadi pasangannya tuh lah. Iya kan, tinggi lagi ilmunya tuh nah pada tadi kan putri tadi kan. Alhamdulillah. Nah, iya. Itu kisahnya Pak Haji nah. Wah, terima kasih banyak ya Sapian nih, mantap banget ini. Berlan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, jadi kita sairakan sedikit dulu ampun apa namanya tadi Abah Sopian lah. Abah Sopian maangkat kisah Abu Nawas nang ampun kisah. Seorang sultan penguasa wilayah, sidin garing batambah-tambah. Habar carita kada mau makan, Berbagai macam tabib didatangakan. Ternyata panyakit kada sing ampihan. Mencoba Abu Nawas manambaiakan. Macam-macam nang disurungi, disuruh makan Sultan kada paduli. Lalu Abu Nawas manakuni, apakah pian pinandu awan ulun ini? Ujar Sultan, ikam Abu Jahal. Tatawa Abu Nawas tapingkal-pingkal. Artinya Sultan maulah hual. Abu Nawas manakuni, jawabannya takal. Ujar Abu Nawas, handakkah pian kain putih disadiakan? Langsung Sultan mahakuni makan. Takutan Sultan awan kamatian. Lain lagi Abang Herman di Banjarbaru. Ceritanya menyentuh kalbu. Seorang pemuda nasib tak laku. Orangnya miskin kada menentu. Di lain kisah, seorang babinian, orangnya alim, anaklah sultan. Dalam kisah hendak dikawinakan, tujuh mutiara tolong carikan. Macam-macam cendik-cendikiawan, semua mundur sabarataan. Ke mana mutiara dicariakan, kecuali banyalam dalam lautan. Lalu pamuda tadi si umpat jua, mumpat jar urang itu sayembara. Anak perempuan sultan alim jelita, menyanggupi sidin maantar mutiara. Ringkas kisah membawa tangguk, bukan tanah laut ditabuk, tapi ditimba lah tuhuk-tuhuk, bunyinya mengganggu semua makhluk. Rupanya penghuni laut takutan jua, rasa karing sudah samudra. Ringkas kisah lalu basuara, daripada lautan hilang banyunya. Datang iwak manakunakan, silahkan pian apa permintaan. Penghuni laut mangabulakan, tujuh mutiara lalu diberikan. Pemuda tadi himung sekali, anak sultan lalu didapati. Tujuh mutiara lalu dibari. Habis kisah Bang Herman sampai di sini. Kawakah anu Erni nyambungakan? Kawa, tapi singkat aja nih pinanya. Nah, waktunya kah? Waktunya. Ya, sebait dulu pian. Eh, kada bisa ulun menyambungakan. Ulun kira pian nih handak menyambungakan pakai anu. Nah, terakhir, terima kasih Abah Supian di Pelaihari, mudahan sehat pian. Kemudian Bang Herman, mudahan sehat. Nah, tadi tu kisahnya bila urang tu mampu badamai lawan diri, maka Tuhan akan maangkat derajatnya lalu memberikan kemuliaan. Nah, Abu Nawas tadi bagus jua, macam-macam sudah tatamba, imbah ditawari kain putih lalu hakun ja makan. Artinya takutan jua lawan kematian. Handak jua pang kami ni melanjutakan, cuma waktu bilang kada maijinakan. Lalu kita terakhir kita tutup lawan bamadihinan. Karena waktu sudah kada maijinakan, dua kisah malam ini didapatakan. Nang pertama dari Abah Sopian, di Pelaihari beliau kediaman. Judulnya Sultan Kada Hakun Makan karena garing, banyak pananambaan, ditawari kain putih hanyar hakun makan. Kalau Abang Herman itu lain lagi. Di Banjarbaru beliau berdomisili. Kisah pemuda nang rajin sekali, rajin beribadah jua baik hati. Lawan kisah ini seorang putri, orangnya alim, anak sultan ini sugih sakali. Ada jua sayembara dibuka lagi, hakun haja inya diambil bini, asal mutiara itulah dicari. Banyak banar alim awan ulama mandangar syarat tujuh mutiara. Akhirnya mundur kada sanggup jua. Tapi pemuda dengan hati nang gembira manyanggupi mencari tujuh mutiara, mambawa tangguk ka tangah samudra. Lalu tangguknya timba kanan dan kiwa, langsung taganggu penghuni lautan samudra. Pada akhirnya penghuni laut ini manyarah jua, siap mambariakan tujuh mutiara, lalu dibawa lawan putri tercinta. Habis kisah, ambil hikmahnya haja. Karana waktu kada maizinkan lagi. Tarima kasih lawan Ading Erni, lawan operator Daud dingarani. Alhamdulillah bersama Haji Anang Sahrani, madihin sair bakisah sebuah tradisi, suara budaya Banjar selalu lestari. Salam tercinta untuk Pro 4 LPP RRI. Ilahi awan basatup langsung berhenti. Iya, alhamdulillahirabbil alamin, pemirsa dan pendengar setia Pro 4 RRI Banjarmasin, kada terasa nih kita sudah berakhir kebersamaannya dalam program Madihin Syair Bakisah edisi hari ini, hari Selasa, 21 Oktober 2025. Dan banyak nih hikmah yang bisa kita ambil dari tema kita pada malam hari ini tadi, badamai awan diri. Kayak yang disampaikan oleh narasumber kita tadi, Bapak Haji Anang Sahrani, jar sidin, berdamai dengan diri sendiri itu artinya belajar menerima kekurangan, habis itu mensyukuri nikmat. Karena sejatinya kedamaian itu bukan datang dari luar, tapi tumbuh dari hati yang lapang dan jua ikhlas. Dan semoga dari perbincangan kita malam hari ini, kita semua bisa mengambil pelajaran bahwa sebelum berdamai dengan orang lain, kita terlebih dahulu perlu berdamai dengan diri kita sendiri. Nah, dengan hati yang damai, hidup kita jadi ringan, pikiran jadi tenang, dan langkah pun penuh berkah. Terima kasih saya ucapkan sebesar-besarnya kepada para pemirsa dan pendengar yang sudah membersamai kami sedari tadi, yang setia menonton sampai akhir program hari ini. Dan juga sampai jumpa di Madihin Syair Bakisah edisi lainnya dengan tema yang tidak kalah menarik dan juga sarat akan makna. Ulun Erni pamit undur diri bersama seluruh kru yang bertugas. Terima kasih ulun ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pro 4, Suara Budaya Banjar.